Mari Senina ras turang, mari sibuka buku liturgita, Liturgi Kebaktin, halaman 179. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami sesekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benaken kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasan momo, Minggu, tanggal 5 Desember 2021. Nomor sada, Majelis Runggun tetap mempersingeti kita i bas peningkaten penyebaran virus COVID-19. Mari tetap sipatuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakoken kegiaten-kegiatenta. Budayaken pake masker, mencuci tangan alu sabun, ntah pe maba hand sanitizer, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, ras membatasi mobilisasi. Tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta, erpengarapen kita Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalan hukum enda. Sipeteluken, warta sipeduaken pelaksanan ngawan. Pelaksanan ngawan man anak-anakta si enggo ndungi pembelajaren katekisasi ilakoken i bas kebaktian Minggu 12 Desember 2021, persikapen ilakoken i bas wari tanggal Sabtu, 11 Desember 2021, pukul 16 WIB ntah 4 sore i gereja. Ipindoken man orang tua ntah wali anak-anakta si erlajar ngawan banci hadir i bas persikapen enda, erkiteken lit acara khusus man orang tua atau wali ras anak-anakta si erlajar ngawan. Sipeempatken, guna tetap mendukung anak-anakta Permata i bas kegiatenna, kenca dung kebaktin Minggu tanggal 5 ras 12 Desember 2021, Permatanta ndayaken makanan ringan man banta. Mari radu ras kita muat bagin guna mendukung anak-anakta Permata. Sipelimaken, mari silakoken perayaan Natal keluarga i bas jabuta masing-masing, kerna tata ibadah Natal keluarga man ngawan perpulungen, kenca dung kebaktin enda ibagiken melalui pengurus PJJ ntah pertua diaken sektor masing-masing. Sipenamken, sue momo minggu si lewat, wari si sendah, ilantik pengurus KKR ras pengurus Saitun. Sipepituken, kenca dung kebaktian, ula lebe kita mulih, ngerana BPMR man banta kerina. Bujur. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita erkima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si erkima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulai ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita i bas minggu enda erkima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulai kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari perpulungen asa bancina kita tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 424 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Rendelah guna Dibata, pujilah gelarNa, Ia kap Tuhan. Sikap dalan man baNa, si njadiken embun man gerejaNa. Tuhan kap gelarNa, tersurak i adep-adepenNa. Erpalasken Kata Dibata enda, si ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 491, ayat 1 seh. Pujin man Dibata si nimai manusia. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsaliNa alu terang si harhar. Maranatha, Maranatha, Tuhan das kami. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi kami. Turang ras senina, rusur kebiaren ngkuasai kita asangken padan Dibata. Biah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari ikutken kami maju doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 376, ayat 1, 2, ras 5. Perpulungen asa bancina tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Seraku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampat i bas Dibata nari. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangen. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Tuhan i bas kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 364 ayat 1 ras 2. Perpulungen kundul. En kata Dibata si bagin si pemena, ibuat i bas kitab Maleki 3 ayat 1 seh 4. Enda kari ibacaken secara responsoria, kami kari ayat si ganjil, kerina perpulungen ayat Maleki 3 ayat 1 seh 4. Tuhan si Mada Kuasa erjabap nina, "Kusuruh persuruhenKu nikapken dalan man bangKu." Kenca bage Tuhan si idaramindu e rempet reh ku rumahna. PersuruhenKu si tedeh atendu ngidahsa e nandangi reh me, jenari imomokenna perpadanenKu. Reh ia ngukum bali ras kalak tukang ngelebur pirak lako membersihkenca. Bagi tukang mbersihken emas ras pirak, bage me persuruhen Tuhan e bersihken imam-imam, gelah alu bage ibabana persembahen si payo man Tuhan. Ketuahen kalak si megeken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Guna ngaloken kerna Kata Dibata, mari sipemula tukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji, sembah ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan. Malem ate kami, meriah ukur kami, ngecapken pasu-pasuNdu. Terlebih iajarindu, ipersingetindu kami, gelah tetap ngasup kami ersikap ngalo-ngalo kerna kerehenndu si peduakaliken i bas geluh kami. Gelah tuhu-tuhu, Tuhan, i bas kerehenndu e pe pagi banci tetap terpuji termulia Kam. Si enda me ate kami begiken kami arah kataNdu i bas wari enda. Maka erpengarapen kami kuasa KesahNdu si Badia tuhu-tuhu si ringan i tengah-tengah kami. Si ndemi pusuh ras peraten kami gelah tangkas kataNdu e iangkai ras ialoken kami. E maka arah ngasupna pe kami muji ras mpermuliaken Kam bas wari-wari si reh. Kemahenndu si ipakendu guna nehken kataNdu e, Kam tuhu-tuhu si erkuasa si masu-masu ia. Iatankenndu ia, Tuhan, guna nuriken kataNdu, gelah alu si e, Tuhan, malem ate kami, meriah ukur kami megiken kerna kataNdu e, sebab tek kami si kerina rehna i bas Kam nari. Bapa, iendesken kami waktu enda bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi Kata Dibata man banta i bas wari enda, ibuat i bas Kitab Injil Lukas, e me i bas Kitab Lukas 3 ayat 1 seh kari ayat 6. Kitab Injil Lukas, e me i bas Lukas 3 ayat 1 seh ayat 6, bagenda Kata Dibata. Dahin Johanes Peridiken. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerentah Roma. Tupung si e Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea. Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakonitis, Lisanius jadi raja i Abilene, janah Anas jadi ras Kayapas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Johanes, anak Sakaria, i taneh si mesawang. E maka isiari Johanes kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, tandana kam enggo jera, Kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata. Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang nari, pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa. Kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit. Dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari. Terjeng jenda kerna bahan khotbah tena. Ia mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ia bujur perpulungen si kelengi Tuhan. I bas minggu enda gelari mulihi kerna Minggu Advent si peduaken. Minggu Advent si peduaken. Adi ngerana kita kerna Advent enda, Advent ningen e berarti berasal dari bahasa Latin, advenio. Ertina menyambut. Menyambut, ntah pe banci sikataken mempersiapken diri guna ngalo-ngalo. E makana, i bas masa-masa Advent enda, kita ipersingeti mulihi uga kita mempersiapken diri guna ngalo-ngalo kerna kerehen Yesus. Kerehen Yesus si apai? Sebab kurang lebih 2000 tahun si lewat, Yesus enggo reh, enggo tubuh ku tengah-tengah doni. Arti enda kita hanya, apakah kita hanya sekedar mempersiapken kerna perayaan Natal? Mempersiapken diri kerna dekorasi, kerna, ya, perayaan-perayaan i tengah-tengah gerejanta? Tapi kan labo si e kal makna Natal e, Advent e. Advent ningen e mpersingeti kita bahwa waktu hari ini, kegeluhenta i bas paksa enda ipersingeti Dibata bahwa kerina kesempaten enda adalah masa-masa Advent i bas kegeluhen. Berarti kerina kegeluhen enda mulai awal tahun seh akhir tahun kari, kerina si e adalah masa Advent, masa nimai, nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kali. Jadi labo hanya sekedar perayaan, kita dekorasi bas paksa enda erbahan pohon Natal bagi enda la. Enda la hanya sekedar perayaan mengingatkan kerna ketubuhen e, ngenca. Iya, tetapi Advent yang benar adalah uga kita ndalani kegeluhen enda nimai kerna kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. E makana i bas masa-masa Advent enda kita harus merenung, kita harus melihat diri kita. Bicara reh Yesus e si pedua kaliken i bas paksa enda, enggo kira-kira kita siap tah la? Enda me situhuna si perlu sirenungken i bas kegeluhen. Katawari paksa gia reh Yesus e ku tengah-tengah doni. Apakah kita sudah mampu? Ini aku, Tuhan. Metunggung nge kira-kira ngalokenca, enda aku, Tuhan, aloken aku jadi anakku. Enggo nge pang kita ngalokenca si e. Em si perlu sirenung-renungken i bas perdalanen kegeluhen enda. Janah enda me si isingetken man banta i bas kerina masa-masa Advent enda, seh i bas Advent si peempat. E makana i bas bahan khotbahta pe i bas paksa enda, kita ipersingeti kerna tema nina pesikap dingen pepinter dalan Tuhan. Pesikap dingen pepinter dalan Tuhan. Jenda kerna khotbah Johanes Peridin, sangana ia i bas paksa si e, ia sekalak iutus jadi orang yang terdahulu, sope lenga reh Kristus ku tengah-tengah doni enda. E makana i bas paksa si e kondisi bangsa Israel tuhu-tuhu mengharapken kehadiran seorang raja. Uga gelah banci nampati bangsa e si lit i bas kiniseran, sebab lit i bas ia penguasaan bangsa kalak si deban. E makana tuhu-tuhu ia mengharapken janari ngerehna sekalak penampat i bas kegeluhen kap, nandangi bangsa e. Em situhuna si iharapkenna i bas paksa si e. E makana i bas situasi si bagi me hadir Johanes ngatakenca nina, ia nandangi reh me sekalak raja, nandangi reh me sekalak penampat e. E makana ersikaplah. Kai si kira-kira si perlu ipesikap bangsa Israel i bas kegeluhenna i bas paksa si e? Sebab raja yang diharapkan bukan seperti raja si iharapken bangsa Israel. Sebab kai raja e? Ia labo kundul i bas kinirajan bas sada istana la, tetapi raja kerina doni. Oh, bage ma situhuna. Em situhuna si reh e, e makana, kai kira-kira si persiapken, ya, si ikataken Johanes i bas paksa enda, si pertama i jenda ikatakenna, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari." Adi bas bahasa Indonesia ikataken, "Bertobatlah." Bertobatlah, jeralah kam i bas dosa-dosandu nari. Ertina i jenda berarti, ya, tuhu-tuhu bangsa Israel i bas paksa si e nggeluh la bagi, banci sikataken, la bagi sura-sura Tuhan. Tiap-tiapna saja, lit kang i bas paksa si e nggeluh pe, ya, lit kang si mengandalken kerna gegehna, ya, nggeluh nembah dibata-dibata si deban i bas kegeluhenna. Ya, e makana ikatakenna i jenda bertobatlah, berarti meninggalkan biak-biak dosa i bas kegeluhen. Meninggalken biak-biak dosa i bas kegeluhenna, janah ia labo terjeng meninggalken, tetapi hidup dalam sebuah pola kehidupan yang baru. Bage ma situhuna. Ya, misalna nterem kita enda dagam hidup bertobat kita, hidup berubah, memang berubah, enggo nge sitadingken. Ya, nterem nge jelma enda, ya, barenda nangko, gundari la nai penangko, misalna. Gundari nai erjudi, gundari la erjudi. Tetapi tidak ada pola hidup yang baru si icidahkenna i bas perubahan e. Misalna dia tetap hidup di dalam pola kehidupan dunia, tetapi hanya ada sifat-sifat tertentu, hal-hal tertentu si itadingkenna i bas kegeluhenna. Ertina dia tidak memulai kehidupan e i bas gelar Tuhan. Nah, misalna pertobatan itu adalah hanya pertobatan secara dunia. Bage maksud kami ertina. Ya, berubah nge, bertobat nge. Tetapi apakah Tuhan yang dia sembah berubah di dalam kehidupannya? Bage me ia artina. Ya, ntah tetap denga dunia enda tetap isembahna, ipermuliakenna, dibatana ntah tetap denga dibata-dibata dunia enda. Tetapi bertobat si ikatakenna i jenda ngasup ia nadingken biak-biak si la ngena ate Tuhan e, janah Dibata si isembahna pe itu adalah Allah yang jelas. E me Yesus Kristus i bas paksa si e. Bage me situhuna, e makana peridin i jenda ikataken, ia i bas pertobatenna je, tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken. Peridin si ilakoken Johanes i bas paksa si e berbeda ras peridin si ilakoken kita i bas paksa enda. Peridin si ilakoken Johanes i bas paksa si e, e me peridin tobaten. Pertobatan. Berarti, e makana enda me akap kami tempa si terjadi i bas gereja-gereja tetangganta, orang dewasa yang harus layak untuk iperidiken. Sebab kai? Ya, dia harus mengerti apa itu sebuah pertobatan. Tapi peridin i bas gerejanta adalah pengendesen. Ya, kita ngendesken anakta, e makana ise gia, ya, labo ngenin kerna batasan usia. Tetapi kerina kita, adi enggo bapana kalak si erkiniteken, berarti tek kita anakna pe banci jadi kalak si erkiniteken. Bage me ia, berarti pengendesen, iendesken man Tuhan, e makana lanjutenna i bas kita ndalani kegeluhenta selaku gereja Protestan i bas paksa enda, e me ingawanken, i je me iajari ia apa arti peridin si barenda si ialokenna, gelah tangkas arti pertobaten e i bas kegeluhenna. Janah enda me si ilakoken genduari anak-anakta i bas paksa enda si sangana, ya, pemberangkaten antara remaja ku, ya, Permata i bas paksa enda, lit i bas, ya, jangan gelarna, ya, daerah Tanjung Pinggir, Tanjung Pinggir, em si ilakoken, ya, kami genduari. Ya, artina i je lebih luar biasa ka kami anak-anakta, bagaimana ia iterangken apa arti sebuah kehidupan, apa arti sebuah keselamatan i bas kegeluhenna, gelah tetap ia setia muji ras mempermuliaken Tuhan i bas kegeluhenna. Janah enda me, ya, si isehken man banta i bas paksa enda. Enggo nge tuhu-tuhu Kristus e jadi Dibata i bas kegeluhenta sedekah enda. Barus i bas ayat 4 seh ayat 5, i jenda isingetken, sope lenga kita ndalani kegeluhen enda. Ya, ntah pe ncoba lenga kita erdalan dalam sebuah tujuan mencapai sesuatu hal. Terlebih misalna perdalan seorang raja. I jenda isingetken bahwa ia sope lenga erdalan sekalak raja, berarti harus lebe momo. Bage pe misalna presiden, adi nandangi reh ku kota Siantar enda gua pe enggo ermomo lebe gelah ngasup kita ngalo-ngalo mpersiapken kerna perdalanen ia presiden si nandangi reh. Ya, mekana bicara reh ndai presiden ku jenda, la banci lang dalan raya enggo pasti mis kendit kerina, bage maksud kami. Pesikap dalan raja. Em si ilakuken kerna bangsa Israel pe si ipersingeti Johanes i bas paksa si, gelah tuhu-tuhu kita ersikap kai si erlubang-lubang, kai tuhu-tuhu si ia meluk-eluk banci sikataken, e kerina ipepinter, e makana nina i jenda pesikap dalan man Tuhan, pepinterlah dalan. Pesikap dalan man Tuhan. Ertina, akap kami i jenda, si man pesikapen e kai? Labo dalan raya ntah pe banci sikataken si idalani kita i bas aru nahe la, ntah i bas mobil. Tetapi dalan ningen e bagaimana Tuhan benar-benar bisa masuk, hadir i bas kegeluhenta. Lanai bo lit je si ngolang-ngolangisa Kristus e hadir i bas pusuhta. Enggo tuhu-tuhu Kesah Si Badia e banci bengket i bas kegeluhenta. E makana kai kira-kira dalan si banci sipesikap gelah ia banci pinter bengket i bas pusuhta e? Mari kita mengoreksi diri kita. E maka kami jenda, pesikaplah nina i jenda, berarti mari kita merenung kembali. Kai nge kira-kira dosa-dosa si ilakuken kita sedekah enda, akar-akar pahit i bas kegeluhenta enda, siendesken kerina e man Tuhan. Siakuken si e kerina man Tuhan. Bage pe kerna kekuatiren kerna hari ini, bage pe kekuatiren akan kehidupan masa depan. E pe kerina siendesken man Tuhan. E makana, i bas masa-masa Advent enda adalah masa-masa perenung. Uga nge kegeluhenku sedekah enda, Tuhan? Tung kira-kira metunggung ntah la? Bage em si man pesikapen. Bage, pepinter. Gelah kai? Gelah tuhu-tuhu hidup di dalam sebuah kehidupan yang baru. I bas kita ndalani kegeluhenta. Kai nge kira-kira si banci mengoreksi dirita, menyatakan bahwa hidup kita itu tidak layak di hadapan Tuhan sedekah ini? Sada ngenca jadi panduanta, e me Pustaka Si Badia ateta. Tanpa enda, labo ngasup kita ngenen, enggo nge payo cara hidupta ntah lang sedekah enda i bas kita ndalani wari-warinta. Siakap nge kita enda mon-mon si pentar, siakap nge mon-mon kita enda si hebatna, siakap nge kita enda mon-mon si bujurna, sebab kai? Kita memakai pola pikir kita pribadi. Kita memakai pola pikir jelma. Mon-mon i bas kelepaken kalak e pe, banci nge sikataken, "E bujur nge nake, ibagi biakna," sebab kai? Ada alasan-alasan tertentu. Tetapi firman mengatakan apa? Bagi penilaian karena diri kita orang benar atau tidak, orang lain benar atau tidak, persekutuan e benar atau tidak, si e kerina erpalasken kata Dibata. E makana adi kami ngatakenca, erbuena kita ngoge kata Dibata, ertambahna pemetehta kerna kebenaran e. E makana la banci lang si pasti mempengaruhi pola pikirta mengetahui, melihat siapa diri kita benar-benar di hadapan terang benderang pe kari si e, si sedekah enda siakap salah, banci si e enggo salah i bas kegeluhenta bage. Arah kebenaran si lit i bas dirinta, arah kata Dibata. E makana semakin banyak kita membaca firman, pasti kita melihat semakin kotor diri kita di hadapan Tuhan. E makana arah si e me kita banci berubah i bas kegeluhen enda si tep-tep wari. Kai kira-kira si banci sirenungken arah kata Dibata i bas paksa enda? I jenda ndai temanta nina, pesikap dingen pepinter dalan man Tuhan. Pesikap ningen e berarti kai si man pesikapen, kai si rontang-rontang je, e berarti perlu sipeken. Pepinter berarti adi lit perlu silurusken, silurusken. O bage me situhuna. Berarti ngatakenca i bas paksa enda, kita ipersingeti Apakah benar-benar kegeluhenta sedekah enda enggo bagi si ngena ate Tuhan i bas geluh? E makana lit piga-piga biak kegeluhen enda mon-mon, kesombongan-kesombongan si lit i bas dirinta. Enggo nge tuhu-tuhu e siruntuhken. Keakuan-keakuan si lit i bas dirinta. Enggo nge tuhu-tuhu si e siruntuhken i bas kegeluhenta. Nterem kita enda merasa diri adalah orang yang paling hebat. Puji-puji enda nterem kal kita enda degam. Adi la kenca pujiken, e lanai merhat ia ndahiken dahin e, oh bage me ia. Tapi pujiken kenca, kai pe ateta, kai pe ateta, banci ia tungkasken negerina si lit i bas e. Asal beluh kita muat ukurna, enggo dung anak ndai bagelah. Bage maksud kami, nterem kang jelma enda bage. Puji-puji, termasuk ndahiken dahin gereja, tapi puji-puji. Tapi baru apakah misalna, i bas kita ndahiken kerina dahin e sedekah e, enggo nge silakoken e alu tanggung jawab. Nterem kita enda bertanggung jawab i bas dahin-dahin doni, tetapi lit kenca dahin kerna dahin i bas gereja enda, mon-mon ate-ateta pesempatken ngenca je. Adi sempat sidahiken, adi lang, lang. Tetapi adi bas dahin-dahin kerna, ya, tanggung jawab i bas dunia enda, katawari pe pendilo e reh, siap. Katawari pe ngatakenca siap tempur i bas ndahiken dahin e. Sebab kai? Lit je ombangna, e saja situhuna jawabenna. Bas gereja enda la lit ombangna si gejapken secara langsung, mo bage mate. Ya, ate kan ngatakenca mari sikoreksi kita. Apakah kita benar-benar sudah hidup untuk Tuhan i bas geluh enda? Melala nge si man pepinteren, si melala tuhu-tuhu si man pesikapen i bas kita ndalani kegeluhen enda. Ia, temanta la kenca bagi ukurta, uga? Bas gereja ningen e, enda adalah sebuah persekutuan, persekutuan di dalam Kristus ninta. Moi indah gelar. Gereja itu adalah persekutuan orang-orang beriman, orang-orang yang telah hidup di dalam Kristus. Tapi je kang si mbelinna si cian-cian. Je kang si mbelinna, ia banci sikataken, si ia endehken min teman enda, gelah banci aku maju ke depan. Oh bage me ia. La terjadi kekelengen e. Padahal yang Tuhan mau dalam sebuah persekutuan itu, bagaimana kita bisa saling menerima satu dengan yang lain. Sikeleng-kelengen sada ras si deban. Mari kita mengoreksi diri pe. I bas kerina si enggo nge tuhu-tuhu persekutuanta enda bagi persekutuan si ngena ate Tuhan. La kita gia berbicara lebih secara runggun, secara sektor. Enggo nge tuhu-tuhu megegeh persekutuanta i bas sektorta e. E pe perlu nge sikuruken kerina. Man pesikapen. Enggo nge, gelah sikap kerina, pintar kerina. I bas ngalo-ngalo tahun 2020 enda, tuhu-tuhu kelahiran Yesus, ketubuhan Yesus e, banci tuhu-tuhu sigejap i bas kegeluhenta enda. E makana gereja e, persekutuan e bisa semakin bertumbuh ke depan dengan baik. E makana ate kami ngatakenca lanai bo perlu kita gundari sipandang-pandangen. Lanai, tetapi waktunya saat ini, siapakah diriku di hadapan Tuhan? Elah sinen i bas paksa enda. Dirintalah sinen, ula terjeng ngenin kesalahan kalak, ula terjeng ngenin kekurangan kalak. Sehasandikan pe, adi bage denga pola pikirta, kita tidak akan pernah bisa bertumbuh di dalam Tuhan secara pribadi, bage pe la kari banci maju-maju kerna gerejanta enda. E makana, ya, ate kami i bas bahan khotbahta enda i bas paksa enda, labo terguri kami kam kerina, labo terpersingeti kami kerina kelepaken-kelepakenta, tetapi si penting arah bahan khotbahta enda, mari secara pribadi pesikap dirinta, pepinter dalan e man Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci nggeluh Kristus e i bas dirinta sekalak-sekalak. E makana arah minggu Adventa si peduaken enda, tuhu-tuhu banci kita bertumbuh secara pribadi. Ya, pertobatan-pertobatan yang luar biasa, perubahan-perubahan si luar biasa, banci teridah i bas perdalanen geluhta si tep-tep wari. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa enda pe kita ngelakoken pelantiken pengurus Saitun, bage pe pelantiken pengurus KKR Runggu. Kami jenda i bas paksa enda, ya, labo metunggul kal kami khotbahi kam, idah kami kam si kundul enda kam, Lanai bo sekalenda ngenca ngaloken pelantiken, ntah pe penangkungen. Babo pelantiken e pe enggo alokenndu, bage maksud kami. Emeritus, mantan ketua runggun, mantan pertua, baru pengurus Mamre Klasis, ya, Nora emeritus, bage-bage maksud kami. Jadi, iakap kami adi makna pelantiken e mudatndu kal kerina kerna si e. Ya, kami tarja ngatakenca i bas paksa enda mpersingeti kam, selamat i bas ngaloken dahin enda. Ya, pengurus KAKR Klasis pe mantan pengurus KAKR Klasis nge ketuanta, begi kami berita. Me bage me ia. Ya, jadi akap kami kuh kal genduari kerna pelantiken enda. Selamat kataken kami, janah bagi khotbah enda me akap kami sisehken kami man bandu, pesikap ras pepintar. Kai si man pesikapen i bas kategorial KAKR e? Kai si man pesikapen i bas kategorial, ya, Saitun e? Elah tuhu-tuhu siidah, sitatap i bas wari-wari si reh enda. Ula kari natap ka kam ku pudi. Bagenda nge sedekah enda. Ya, maksud kami jangan pernah melihat kekurangan, ya, pengurus-pengurus sebelumnya. Labo kami ngatakenca la sukses pengurus si dekah la, tetapi la banci lang uga gia suksesna pelayanan sekalak jelma adi masuk kita ku bas, la banci lang, pasti melala kekurangan si siidah. Bage maksud kami. Pasti melala. Enggo idalani kami, bage maksud kami. La banci lang, e makana ula sempat ku je, sempat kita erne. Tetapi apa yang bisa kita lakukan? Kai si banci silakuken guna maba perubahan i bas kategorial si ilaloken i bas paksa enda? Jelah ras-ras kita guna ngukurisa. Gelah tuhu-tuhu arah keterpilihendu i bas paksa enda, tuhu-tuhu terpuji termulia gelar Tuhan. Ide-ide yang baru banci kari muncul, ya, i bas keperioden si idalanindu i bas paksa enda, e makana tuhu-tuhu arah kehadirenndu, kam pengurus KAKR kami bage pe pengurus Saitun kami. Duana kategorial enda bagi tuhu-tuhu banci mengimbangi kategorial Mamre ras kategorial, ya, Moria. Si tuhu-tuhu itu adalah dominan i bas runggun-runggun. Bage me ia, harus siakui, sangat-sangat dominan kal si dua enda ndai ras Permata. Tetapi mon-mon Saitun e perban ku metua, ya, enggo kami metua kena saja, nina mon-mon deka. Bage pe KAKR kami anak-anak denga, nina. Jadi tempala terina, tetapi tek kami arah pengurusen i bas paksa enda, kita bisa menyeimbangkan itu. Saitun juga bisa berkarya kok di dalam, ya, pelayanan enda. Mau bage Saitun? Ya, banci berkarya. Ya, bagi kami, ya, dungkenca kari pelantiken, e pe enggo cidahkenndu arah kininggiten kebeluhenndu, kam juga bisa berkor. Mesti ada puji-pujian, sada hal si luar biasa, kam nehken puji-pujian. Adi Mamre sange la seh ku je perukurenna pe. Berarti enggo lebih maju kam sada tingkat i bas pelantiken enda, bage maksud kami. Tuhu sada tanda-tanda si luar biasa. Ada sebuah pengharapan bahwa Saitun ke depan, KAKR ke depan, bisa berkarya i tengah-tengah runggunta enda. E makana selamat ngaloken pelantikenndu i bas wari enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan, arah kataNdu si banci begiken kami i bas paksa enda. Iajarindu, ipersingetindu kami gelah ngasup kami pesikap ras pepintar dalan guna Tuhan, i bas ngalo-ngalo kerna kerehenNdu i bas si pedua kali. Adi nungkun kami nandangi diri kami, enggo nge aku sikap guna ngalo-ngalo kerehenNdu e i bas wari enda? Si enda tuhu-tuhu jadi sada perenungen si mbages i bas diri kami. Sebab melala denga dosa, melala denga perbahanen-perbahanen kami si la ngena iakap kami. Pertobaten-pertobaten si idalani kami si dekah enda lenga tuhu-tuhu mengandalken Kristus i bas kegeluhen kami. Megati diri kami, ukur kami saja ngenca ibabai kami guna ndalani kegeluhen kami. E makana arah kataNdu i bas wari e, mpersingeti kami guna mengoreksi diri, gelah tuhu-tuhu Tuhan ngasup kami pesikap diri kami, mperubahi tingkah laku kami, pola pikir kami, pola hidup kami, gelah banci kerina si Tuhan erdalan bagi si ngena ateNdu. E makana tuhu-tuhu teridah nandangi jelma si nterem arah kegeluhen kami, bahwa Kam petubuh i bas diri kami. Bage pe nandangi kekelengen kami, pengurus KKR Runggun, bage pe ras Saitun Runggun kami, si ngaloken pelantiken i bas paksa enda. Ajari, gelah ngasup pe ia Tuhan pesikap ras pepinter kerna kepengurusen-kepengurusen enda, gelah tuhu-tuhu arah kehadirenna i tengah-tengah runggun kami enda banci terpuji termulia Kam. Bage pe banci tuhu-tuhu kepengurusen, ntah pe KKR lebih maju, bage pe ras Saitun pe reh sikapna i bas wari-wari si reh enda. Enda me toto ras pengarapen kami, i bas gelar Anak Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari radu tedis kita kerina, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerna paksa ras ingan i doni enda,